Mae mis Hydref yn bwysig iawn. Dyma pryd ni'n dathlu mis hanes pobl ddu. Cyfle bob blwyddyn i ddysgu am hanes, diwylliant a chyfraniadau pobl ddu ledled y byd gan gwnes yma yng Nghymru. Ac ein hatgoffa ni fod hanes pobl ddu yn rhan o hanes pawb. Am amser hir, doedd straeon pobl ddu ddim pob tro yn cael ei rannu mewn ysgolion neu mewn llyfrau. Dyma gyfle i ni gyd felly ddysgu am arwyr hanesyddol sydd wedi newid y byd. Yma yng Nghymru, roedd Betty Campbell yn athrawes o Gaerdydd, a hi oedd y brif athrawes ddi-benywaidd gyntaf yng Nghymru. Roedd hi'n angerddol dros ddysgu plant am amrywiaeth a hanes pobl ddu. Ac yn fwy diweddar, yn y byd chwaraeon, mae pobl fel Serena Williams a Lewis Hamilton wedi dod yn arweinwyr ac yn ysbrydoliaeth i filiynau. Yn y byd cerddoriaeth, mae artistiaid fel Beyoncé a Bob Marley wedi dylanwadu ar gerddoriaeth ledled y byd. A daeth cannoedd ar gannoedd o bobl ddu dylanwadol o'i blaenau. Ond sut mae pobl yn dathlu mis hanes pobl ddu? Wel, lot o weithgareddau arbennig mewn ysgolion a chymunedau gwahanol, perfformiadau a gweithdai i ddysgu mwy. Cyfle i bawb ddathlu amrywiaeth a dysgu oddi wrth ein gilydd. Felly, y tro nesaf chi'n clywed am fis hanes pobl ddu, cofiwch bod e'n gyfle i rannu straeon, dysgu pethau newydd a pharchu pawb am bwy ydyn nhw. Haia, enw fi di Ruby, fi'n 13 a mae gen i 4 o anifeiliaid anwes. Mae gen i 2 cath sy'n gyd yn dod o Anna's Rescue, sy'n loches i anni i gathod, a mae gen i gi o'r enw Mickey sy'n dod o Gwmbran a o wefan o'r enw Pets for Homes. Mae fe'n dda i cael nhw o loches, maen nhw'n dda i'r anifeiliaid arall, mae'r arian yn mynd i elusen. A yn ymwedig weithiau, os na chi'n ofalus ble chi'n prynu nhw, falle bod nhw ddim yn dod o gatref da. A mae fe'n dda cael nhw o elusen achos ti'n neud yn siŵr bod nhw ddim yn cael eu camdrin sydd yn dda i bawb wedyn. Mae fe'n cadw ti'n brysur. Mae fe hefyd yn dda i chi'n meddwl chi, yn enwedig cael ci a chathod achos cŵn chi'n mynd am dro a maen nhw'n cadw ti'n heini a ti'n neud mwy o ymarfer corff wedyn. Mae'n rili gymdeithasol wedyn hefyd achos chi'n cwrdd â lot o bobl eraill, enwedig cŵn eraill. Mae cael cathod yn dda achos os chi'n mynd ar wyliau, maen nhw'n eitha hawdd i edrych ar ôl a yn enwedig pan maen nhw'n cwtsi, mae'n dda achos maen nhw'n mynd ar eich coch chi. Hefyd mae fe'n dysgu cyfrifoldeb fel wneud ei litter nhw a edrych ar ôl nhw, wneud yn siŵr bod nhw'n fwyd a dŵr. Mae'n wneud i mi deimlo'n dda achos mae'n wneud i mi deimlo bod fi'n wneud daioni i anifeiliaid eraill. Mae fe'n dda i'r elusen a'r pobl sy'n rhedeg nhw, maen nhw'n wneud ei gyd i ochos da. So mae'n wneud i mi deimlo'n dda, mae'n wneud i mi deimlo'n lot fwy bodlon cael nhw o loches. A mae fe'n wych cael anifeiliaid, yn enwedig pan chi byw eich ben eich hun neu os does dim lot o frodyr neu chwiorydd ydych chi i fynd rownd achos wedyn mae gyda chi'r anifeiliaid anwes a mae ffrindiau chi'n dod draw a maen nhw'n hapus a wedyn chi'n cwrdd anifeiliaid nhw, mae fe'n wych.